Hola amigas y amigos, idioma, letra, pupa, ok. Gracias amigas y amigos por los 71 suscriptores. Gracias amigas y amigos por los 71 suscriptores. Idioma, letra por letra, inglés, 5 letras, verbs, verbs, verbs. In Japan, the person who verbs is well-mannered, while in Mexico, the person who verbs is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Quack, quack. In Japan, the person who verbs is well-mannered, while in Mexico, the person who verbs is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Verb, verb, verb. In Japan, the person who verbs is well-mannered, while in Mexico, the person who verbs is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Verbs, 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 verbs. En Japón, la persona que eructa tiene buenos modales, mientras que en México la persona que eructa no es tan buena. No es tan bueno. Los eructos son similares al sonido de una rana. Quack, quack, quack. Burp, burp. Ok. En Japón la persona que eructa tiene buenos modales, mientras que en México la persona que eructa no es tan bueno. Los eructos son similares al sonido de una rana. Quack, quack, quack. Burp, burp, burp. In Japan, the person who burps is well-mannered, while in Mexico, the person who burps is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Burp, burp, burp. In Japan, the person who burps is well-mannered, while in Mexico, the person who burps is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Burp, burp, burp. In Japan, the person who burps is well-mannered, while in Mexico, the person who burps is not so good. The verbs are similar to the sound of a frog. Burp, burp, burp. Ok, entonces según tenemos aquí de inglés a español, verbs, verbs, B-U-R-P-S, verbs, verbs, verbs. Ok, aquí lo tenemos verbs en dos categorías gramaticales. Primeramente lo estamos teniendo como verbo la tercera persona singular presente de verb eructar, o sea, coloquialmente repetir. Cuando, por ejemplo, algo que uno ingiere tiene una propiedad de gas, ¿ok? Por ejemplo, o mucho gas o otra sustancia semejante al gas que te hace sacarlo por la boca en forma de eructo o repetición. Ok, entonces aquí decimos que mientras en Japón la persona que repite o eructa es de una buena costumbre, significando que te ha gustado la comida, te has quedado satisfecho. En México, la persona que eructa o repite no es tan bueno, ¿ok? At least you have to say, excuse me, I'm sorry. Por lo menos tiene uno que decir, perdón, lo siento.
Luego, la siguiente estructura, la función gramatical que encontramos aquí, precisamente aquí, verbs. Ok, I'm sorry. Verbs. Ok. Precisamente la comida que comí, que fue bien sustanciosa y todo, es para hacer esta. The verbs are similar to the sound of a frog. Entonces aquí tenemos en esta verbs, es el plural de verb, repetición o eructo. Los eructos, las repeticiones son similares al sonido de una rana, ¿ok? Bueno, curiosamente también se le llega a decir sapos, ¿ok? Sapos, por el sonido que este hace. Entonces estuve diciendo crack, crack, crack. Y en inglés, bueno, aquí tenemos precisamente que verb es otro de los sonidos de las palabras que se deben a sonidos onomatopéyicos. Sonidos onomatopéyicos, eso es el sonido que un objeto o un animal hace. Ok, verb, verb. Así, por ejemplo, también tenemos el portazo de una puerta, slam, el sonido de un timber ring, el sonido que hace un puerquito, oink, oink, oink. El sonido que hace una vaca, mu, ok. Y entonces de esta manera el eructo se le llama verb, ok. Gracias amigas y amigos y gracias por esos 71 suscriptores. Gracias amigas y amigos.